sağında var. Bizimkiler binayı ele geçirdiler. Tamam, şu an binayı kuşattılar. Bizim tarafta Ramazan. Sol tarafta. sol, tamam. Vuruldunuz galiba. Evet. Nasıl geçti? Bomba. Kaç kişiyi vurdunuz? 2. 2. Ramazan sağ Vuruldum tarafta, ya. sağ tarafta vurdum ben onu da. Bizim adamımız da binanın çok yakınında. Fransa 5'e Kuzey Yıldızı'na saldıracak, çift taraflı gidiyoruz. Şu göbeğe çıkacak. Orhan dinlemede. Ses son mu? Beyler oyun devam ediyor. Sadece şu an vurulanlar... Devam edin. Ormanın içine bırakın. Ormanın içinde pusulu adamlar, bırakın onları. Nasıl gidiyor acaba? Gözünüzü takmadan lütfen şey yapın. Gözünüzü takın. Arkadaşlar nasıl geçti? İyi. İyi miydi? Yorucu. Vuruldunuz galiba. Yok o kadar değil ya. Vuruldunuz mu galiba? Vurulduk. Tamam. Peki geçmiş olsun. Sağ olun. Biraz Yavuz o senin. Vurulmadın da. Bu tarafta tutuluyor Yavuz. Gelin buraya da böyle. Şuraya çıkın Yavuz'a. Tek kişi mi geliyor? Ha? Binanın içinde misiniz Cember? Binanın içinde misiniz Aslan? Sizin hocam lazım. Bizim arkadaşlar sizi vurduğunuz neden? Olamaz. Oradaki de vurdu. Ondan sonra şurada arkadaş geliyor. Şimdi hafif sağa gitti. Çam ağacının altında. Önce bir soru. Telefon kapağı falan değil değil mi? Bildiğin telefon kapağı değil. Evet, metal bir obje. Aman dedim, kimse duymuyor beni. Çalının arkasında ilerleyecek. Bizim önüne şu an burayı savunmamız mı? Buraya patikaya çıktım ben. Bekliyorum seni az önceki yürü patikadan. Solda bizden adamlar kontrol ediyorlar. Duydunuz mu?
Eren abi, Kaya abi. Annelerim dinlemedi. Gitti. Bak şu yukarıdakiler kim? Bilmiyorum, görüntü almadım, tamam. Yan duvarın dibinde. Oraya medik gelemez. Sen kendin geri geleceksin böyle. Tamam. Emre neredesin ya sen? İkiniz ol. İkiniz ol. Kaya metal bir obje arıyorsun Kaya. Metal bir obje. Kaliteyi kontrol et. Abi geri çekiyor. Acil bir şekilde toplan. İki kişi acil bir şekilde toplan.